cunigliulucciu. Pà fà un cunigliulucciu ti ci voli a incodda, i tisori, a carta da disegnu rusulina è paddareddi di dicurazioni. Fà un conu cù a carta. Metti appena d'incodda in punta da ch'eddu ùn si sfacci. Metti à paru cù i tisori. Taglia un cori è appiccicalu in cima di u conu da fà l'arechji. Sguassa ciò chì arresta di u disegnu. Disegni u musu di u cunigliulu cù a mina po cù un feltru. Metti una cria d'incodda in punta di u musu è incoddaci una paddaredda da figurà u nasu. Disegna è taglia dui chjirchjareddi bianchi da fà l'ochji. Appiccicali da una parti è da l'altra di u nasu. Taglia rittangulucci bianchi da figurà i denti. Appiccicali sottu u musu. Pà compia, fà dui punti annant'à l'ochji cù un feltru neru. Avà, tocca à tè!